ale, me limem ti bat maniel lor pon. Rafael, ala Rafael ale. Rafael ale, me limem ti bat maniel lor pon. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, si ta kone, a kouma maniel gagn bate a kout boutey divin lor latet. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, si ta koze, a kouma maniel gagn bate a kout boutey divin lor latet. Rafael, ala Rafael ale. Rafael ale, me limem ti bat maniel lor pon. Rafael, ala Rafael ale. Rafael ale, me limem ti bat maniel lor pon. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, si ta koze, a kouma maniel gagn bate a kout boutey divin lor latet. A Larivier Nwar laba, si ti ena labous, si ta koze, a kouma maniel gagn bate a kout boutey divin lor latet. Rafael, ala Rafael ale. Rafael ale, me limem ti bat maniel lor pon. Rafael, ala Rafael ale. Rafael ale, me limem ti bat maniel lor pon. Yes I, Rafael, Lozo le Satanik. Ekoute radiomoris.com. Gran big up, Hassim Prince, yes I. Enn gran big up, Vishnu Poulet, Kanusami, bien sir. Tou saki donn twa to pa manze, me wi, tou saki donn twa to pa manze. Tou saki donn twa to pa manze, dilo get twa dormi li plore. Tou saki donn twa to pa manze, me wi, tou saki donn twa to pa manze. Tou saki Yes, yes, bonswar, Ti Moustik. Yes, yes, gran big up, gran lao. Ala Rafael ale. Rafael ale, me limem ti bat maniel lor pon. Rafael, ala Rafael ale. Yes, yes. Good evening, Marie-Michel, bienvenue. Rafael pe gagn bate. Gran big up, Sabrina Armani, Lovina Soubina, bien sûr, bienvenue sur le show. Hassim Prince, bien bon garson. Yes I, gran big up à l'équipe de England, Marie-Michel, bien sûr, et tous ceux qui à l'Angleterre, mais bien sûr, n'importe kot zot ete. Nous un grand bienvenue sur radiomoris.com, bienvenue sur le show Koze Nou Tande. Yes I, gran big up. Gérard PK, bonsoir mon ami, bonsoir, bienvenue. Elor Ampina. Yes I. La soirée mauricienne sera chaude. Pas de problème, Lor. Yes I. Alor, kouma nou pe dir, se le diaspora morisien. Kouma zot reprezant mauricianisme dan pei ki zot reste, hein? Zot kapav fer nou kone, gran lao e bien sir, Willy Debi Christina. Bienvenue sur le show. Gran big up. Alor, yeah. Kouma zot reprezant mauricianisme, hein, dan pei ki zot reste, misie Azi, oubien madam, mamzel, tou. Zot tou fer kone. Kapav avoy ti mesaz lor chat sur Facebook oubien kapav avoy ti mesaz lor +44 730 558 2736 sur WhatsApp. Alor, nou kontigne enn lot ti popouri, set fwa la, Wati Wala. Mo dedie sa zot tou, ekoute. Wey. Popouri Wati Wala. Enn zour dan mo lakour ti ena enn gran wati wala. Amize mamzel, misie, tou bann dimoun ki ti la. Mo kouzin bat so ravann, mo giling giling dan mo lame. Mo diset anba anba, nou pik sega morisien. Si li dan so zip a fler, mo demi-frer pa kit li. Dimoun ki ti ape gete, ale ki zot osi bous bouze. Mo doudou, mo seri lamour, li dir mwa so leker kontan. Ler li ti kontan bebe, zame li ti le dans sega. Koze, ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e. Yes I, gran big up à Taslim HM, li res depi Honolulu. Gran big up, bienvenue sur le show. Ludovic Lemorin. Yes I. Ti le, li le, la, la, e, la, e, la, e, la, e, la, e. so zip a fler, mo demi-frer pa kit li. Dimoun ki ti ape gete, ala ki zot osi bouz bouze. Yes I, bonsoir, Vikram Bissoondoyal, hein. Bonsoir, bonsoir, bienvenue sur le show, Boudeguin Chandni. Et Joanna Bosnan Ramgoolam, depuis Lyon, bonsoir, bienvenue sur le show, Sunita Kouberer, Nash Mimi, et bien sûr Marc Floré. Gran big up a zot tou, e Milizie, yes I. Marie-Jo Emilien, bienvenue. Depuis Côte d'Azur, gran big up. Mo ena enn zoli fam dan mo lakaz, enn ti laprinses si ou a gete. Gramatin tanto lor bor sime avek so gro zanon dan so zorey. Kasket oblize mo donn twa, ti rob a fler mo donn twa, sapo lapay mo donn twa, to fer katakata dan mo lakaz. Anba laba, anba laba, anba laba. Yes I, Joanna Bosnan Ramgoolam, bienvenue sur le show. Jackie Gaspard aussi, DJ Ali Medifé dans le chat. Gran big up, frère, gran big up. Yes I. To manz mo salad anba laba. Mo ti ena mo bato Marie-Thérèse, mo ti ena mo lamson nimero 1, mo ti ena mo kazier an banbou, mwa lapes koson lor prizon. Kasket oblize mo donn twa, ti rob a fler mo donn twa, sapo lapay mo donn twa, to fer katakata dan mo lakaz. Anba laba, anba laba, anba laba, anba laba, to manz mo salad anba laba. Anba laba, anba laba, anba laba, anba laba, to manz mo salad anba laba. Marcelino, mon frère. Yes I, bonsoir, Priya Obilak, bienvenue sur le show. Marie-Jo Emilien, Carole, Brian Alt, bienvenue sur le show, gran big up. Aret sa lavi la. Sa lavi sou la mo parl twa, napena profi andan ladan. Me get kouma, me get kouma, me get kouma, li bat so mama. Bat so mama. Bonsoir Davy Ridley, bonsoir de Paris, bonsoir de l'Est, gran big up. Me get kouma, me get kouma, li bat so mama. Li bat so mama kout boutey divin lor so latet. Me get kouma, me get kouma, me get kouma, li bat so mama. Li bat so mama kout boutey divin lor so latet. Me get kouma, me get kouma, me get kouma, li bat so mama. Li bat so mama kout boutey divin lor so latet. Yes I, good evening, Shailina Bidesi Hanid, gran big up, bienvenue sur le show. S'appelle Koze Nou Tande. E zordi, le topik se bann diaspora, kouma nou reprezant Mauritianism dan pei ki nou reste, kom par exanp, mwa, mo dan Langleter, be, ziska mo vini, mo kone, mo bann kamarad konn mwa kom Dodoz. Parski enn ti piti Morisien, mo kontan zwe inpe sega, zwe inpe sege, sirtou sege, mo amenn zot ar sa. Me mo koz kreol, mo kontan amenn zot, mo kontan zwe an kreol. Me mo explik zot touletan, mo kontan koz morisien. Me dan enn lot fason, kouma zot fer manze, zot lamizik. Explik enn kou, alor zot kapav vinn fer nou kone lor chat de Facebook. Alor zot rod radiomaurice.com sur Facebook, zot vini, zot kapav vinn zwenn nou. Enn gran big up, May Margaret Lane, bonsoir. Et bienvenue sur le show. Kouma nou pe dir, alor zot kapav fer nou kone, swa lor WhatsApp, +44 730 558 2736. Zot kapav avoy enn ti mesaz, fer nou kone, be, ki bann fason zot promot Mauritianism dan pei ki zot reste. Yes I. Alor, gran, nou kontigne, mo bizin lot ti medley pou zot. Apre nou kontigne. Sa, se enn medley lanbians morisien. Mo dedie sa a zot tou ki pe ekoute. Gran big up a lafami Bellevue ki pe ekoute. E gran big up a lafami Lafrans ki pe ekoute osi, hein. Ale, enn ti medley de Médéris. Check sa. Mesdames et messieurs, nous vous annonçons que le vol Médéris Payet 974 est paré au décollage. Nous vous prions d'ajuster votre ceinture et de retirer vos chaussures. Yes I, bonsoir, Doris Constant Constant, bienvenue sur le show. Yes I, Jackie Gaspard aussi, bienvenue sur le show. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Yes I, gran big up à Parvez Hossenali, kouzin ki pe dir, ekout inpe sega avek nou avan to al dodo. Radio Maurice. Un grand big up à la famille, of course, un grand salam. Sa mo zanset ki finn vinn isi, so finn rakont mwa kouma pou fer sa, so finn rakont mwa seki finn pase. Se pou sa rezon ki mo pe dir twa. Sa mo zanset ki finn vinn isi, so finn rakont mwa kouma pou fer sa. Se pou sa rezon azordi mwa pe dir twa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Yes I. Alime dife. Enn ti spesial dedikas pou DJ Alime Dife, DJ Ali. Bate sa ravann la, mo dir, a mo montre li ki mwa. Yes I. Amir Pompé Ratinon, bonsoir, bonsoir et bienvenue sur le show. Neldana Ernie, bonjour, coucou et bienvenue bien sûr. Alime dife, enn ti medley de Médérice. Un grand big up à la famille à l'île Maurice. Lapo kabri, ayo mo lapo kabri, mo mama, oh. Oh lapo kabri, ayo mo lapo kabri an danze. Oh lapo kabri, ayo mo lapo kabri, mo mama, oh. Oh lapo kabri, ayo mo lapo kabri an danze. Bann inosan ti anbarke lot kote dilo, ti amene pou vinn devlop nou later. Minot dan lame, lasenn dan lipie, e mo tann dir, ti amene kouma zanana. Vie gran por, sa nou vie por. Laba mem, laba mem ki bato la ti rantre, ler ti debarke laba, tire kouma zanimo. Seki kone laba, ki beze ki ti ramase. Mo lapo kabri, ayo mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo mo lapo kabri an danze. Mo lapo kabri, ayo mo lapo kabri, mo mama, oh. Mo lapo kabri, ayo mo lapo kabri an danze. O ti lela e, o ti lela e, o la lile. Did you say Radio Mars? O ti lela e la la. O ti lela e, o ti lela e, o la lile. O ti lela e, o ti lela e la la. Yes I, bienvenue Sinja Bidesi. La flamme, l'orage. Otan gale li finn ale, mo tann gale pa pou retourne. Tan gale li finn ale, otan gale li finn ale, otan gale li finn ale, mo tann gale pa pou retourne. Zip la li dekoule. Yes I, bonsoir Linda Venkan Atilak de la France. Bonsoir, bienvenue. Kat kouler, mo tann gale pou ti donn mwa sa. Et aussi Chinaden Rangasamy, bienvenue sur le show. Zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tann gale pou ti donn mwa sa. Tann gale li finn ale, mo tann gale li finn ale. Et bien sûr, grand big up Hassim Prince, le D, hein, tout le D, tout le D. Et la famille. Tann gale li finn ale, mo tann Yes, yes, gran big up, Josie Latchman, bonsoir et bienvenue sur le show. Tangale pa pou retourne, li pe dir. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Yes, yes, Tinaden Rangasamy depi Litali, Bari, bien sûr, bienvenue. La, li la, Vishnu pe dir, li al laboutik, li pa le revini. Enn sel ale, li fer, enn sel ale, enn sel ale. Gran big up, M. Soraya Soupana, bienvenue sur le show. Yes, I. Sa, se ti enn ti medley de Médérice, lanbians, se lanbians morisienn. Yes, I. Leila Marimoutou osi, bienvenue. Depi Metz, li pe ekoute. Enn gran big up. E Dorothy Memory, depi Lalmagn, pe ekoute. Me gran big up à vous aussi et bienvenue sur le show. Alor, nou kontign le show. Kouma nou dir zordi, le diaspora. Nou pe poz enn ti kestion, enn ti topik, kouma eski zot reprezant Mauritianism dan pei ki zot reste? Kan nou pe trouve partou, partou, Litali, Lafrans, Lalmagn, partou ena. Gran big up à Sabrina Nastadia. Bienvenue sur le show. E alor, pans enn kou, zot kapav vinn fer nou kone, kouma mo dir, lor Facebook, swa lor YouTube, zot kapav login e met enn ti mesaz. E nou pou gagn li. E osi, zot kapav vinn enn ti mesaz lor WhatsApp, se +44 730 558 2736. Alor, zot kapav met enn ti mesaz. E touzour enn gran big up à la fami ki pe ekoute, hein, depi Lafrans, depi Langleter, depi Moris osi, bien sir. Bann kouzin, kouzin, gran big up. Fer enn salam à tou la fami. E nou zwe enn ti disk de lepok ankor, parski zot kone, mo kontan, hein, se enn group Latanier. Enn ti disk ki apel Nou Kalou. Alor, check sa. Gran big up, Marie Mirella Joanne Levaillant. Bel nom. Gran big up de Palermo. Hein, bienvenue. Alor, enn ti disk ki apel Nou Kalou. Check sa. Nou Kalou, li vini. Ale. Se group Latanier. Degaze galoupe dan mo fami, degaze galoupe mo dada o. Yes, I, Nandini NRS, bonsoir et bienvenue sur le show. Degaze galoupe dan mo fami, degaze galoupe mo dada o. Yes, I, gran big up, Elijah Baba, bonsoir, bienvenue sur le show. E osi Marianne Delphine, li pe ekout nou depi UK, gran big up. Tou dimoun finn zwenn bor lamer, zot pe pran traka, papa Rezat. Rezat so papa dan landrwa. Enn ti mesaz de M. Soraya Soupana, sincères condoléances à la famille Gori et Sebalak et les autres membres. Courage et force dans leur douleur. Yes, I. Dimoun finn zwenn bor lamer, zot pe pran traka, papa Rezat. Rezat so papa dan landrwa, enn konseye pou kartie. Gran big up, gran big up. Yes, I. Pa bizin plore, bay Sona, napa trakase, nou roulan. Pa bizin sagrin, nou lazwa li pou retourne. Pa bizin plore, bay Sona, napa trakase, nou roulan. Pa bizin sagrin, nou lazwa li pou retourne. Yes, I, gran big up, Marie-Gladys Wiss, bienvenue. Bienvenue sur le show. Zot latet zot gete, get laba dan lorizon. Enn ti bwa blan pe bouze, mo krwar nou kalou pe rantre. Lev zot latet zot gete, get laba dan lorizon. Enn ti bwa blan pe bouze, mo krwar nou kalou pe rantre. Ki finn ariv ou, donn nou kalou, dir nou ki finn arive. Mari pou donn ou kalou, dir nou ki finn arive. Laroul la ti tro for, mo pa ti panse si nou pou zwenn. Yes, yes, bienvenue Cathy et bienvenue Achou, Acha, bonsoir. Amenn inpe dibwa Dado, rod morso brousay Ton Rolan. Ram zalimet to mame, nou fet retour nou kalou. Met dibwa la dan dife, pou elev nou saler dan landrwa. Kourir bay so lame tourne, pou dimoun kontan dan landrwa. Lev lame set fwa lao, mesaz so papa finn vini. Lev lame set fwa lao, konseye landrwa finn vini. Pou elev nou saler dan landrwa. Tou dimoun kontan dan landrwa. Sa, e bienvenue Jacques DC Jules. Nou pou zwe ankor pou twa, pa kas tet, yes I. Konseye landrwa finn vini. Yes, yes, sete group Platanier avek Nou Kalou, enn disk de lepok. Gran big up à Ashley Jadoo, bien sir, les Jadoo Brothers. E zot kone, se lekip de Radio Maurice. Yes, yes, nou fer zot rapel ki le mardi ena Tamam Sa, le merkredi ena Koze Nou Tande, le zedi ena Kabane Sega, le vandredi ena Vibrasion Nou Zil e Get Personal with Rina. E bien sir, apre, se Mauritian and Proud. Le samdi, se Kot Zot e Full Fire. E le dimans, se Alime Dife. Yes, yes, alor. Kouma nou pe dir, enn ti disk kouma de lepok, mo espere kouma enn bann ti souvenir, enn bann ti memwar, ti ankor zenn lerla. Anfin, mo ankor zenn, pa kas tet. Alor, sete group Latanier. E nou kontigne ankor, rapel, zot kapav enn ti mesaz, kouma zot reprezant Mauritianism dan pei ki nou reste, sa se a diaspora. Morisien, nou Moris, kouma ou prezant Morisien, be ou Morisien, ou konpran la? Alor, bann seki andeor Moris, fer nou kone ki bann manze zot kwi, ki zot kot dimoun dir, "Ey, kiete sa?" Be sa bizin ankor do. An lot langaz, bien sir. Alor, enn lot deziem ti disk mo pou zwe de group Latanier, de so, enn zoli ti disk, zot pou kontan li, mo espere. Be sa mo dedie sa a zot tou ki la, sur le chat. Ekout sa. Lete ek liver. Ankor enn tipe, kouma mo dir, fer zot rapel inpe le memwar de pase, kwa. Mo ti enn teenager, enn adolesan. Gran disk. Alor, ekout sa. Donn mwa enn koudme pou ris sa saret la. Zafer depi yer, mo ankor pe vini. Mo saret li lour. Yes I, coucou Sister Vanessa de Rodrigues. Grand big up et bienvenue sur le show. Soley finn leve, li finn mont tro lao. Laswer pe koule, mo lagorz pe sere. Mo pe koumans swaf, ki sa fer mwa, mazinn dilo lasours. Avan ki liver vini, signal ki li pou meyer, meyer ki so gran lennmi, ki ti pe touye. Kan lete fini ale, avek so gran regre, lanatir bien satisfe, pou gagn inpe prese. To kontan, to pa kontan, liver fini vini. Nou lapo bizin res la, anba nou kalite sezon. Yes, Nandini, to kone twa. tunes, man. Group Latanier. The whole album, se ti top. Donn mwa enn koudme pou riska sa retour la. Mo bizin travers dan enn karo lalwa, lalwa ki pike, antoure avek laliann amer. Donn mwa enn koudme pou riska sa retour la. Mo bizin travers dan enn karo lalwa, lalwa ki pike, antoure avek laliann amer. Avan ki liver vini, signal ki li pou meyer, meyer ki so gran lennmi ki ti pe toutouye. Kan lete vini ale avek so gran regre, lanatir bien satisfe pou gagn inpe koze. To kontan, to pa kontan, liver fini vini. Nou lapo bizin res la anba tou kalite sezon. Donn mwa enn koudme, donn mwa enn koudme, donn mwa enn koudme. Donn li enn koudme, do. Depi lepok sa diska inn sorti, personn pankor donn li koudme. E karo, mo dir ou, ayo, lalwa inn pike partou. Enn ti mesaz, Sunil depi Litali dir li bien, li bizin enn konsila dan Litali. Li mari tris ki nou pa kapav exprim nou dan sa pei la. Pena enn reprezantan isi. Alor, li pa pe kapav reprezante, li pa kapav reprezant Moris, be pa enn problem, bizin gete ki kapav fer sa. E John depi Lond pe dir, pena solidarite dan Lond, Morisien mari divize. Bizin koumans fer bann get together kouma konfinnman fini. Mo panse bizin ena plis ki 100, kouma dir sa? Plis ki 100 000 Morisien dan Lond. Avan, dan lezane 80, nou ti pe ed nou prosin, aster inn fini sa. Alor, zot ki zot panse? Get enn kou. Kevin depi Melbourne, li dir ou, bizin fer seki ou kapav dapre ou mwayin. Si ou trouv enn asosiasion to kapav ede, chek zot background, kredibilite, fer enn ti donasion, pa bizin prezant lor terin pou fer enn bann bon aksion. Yes, I. Be, bann mesaz kouma pe dir ou, Morisianizm, si ou pa kapav selebre li, be, si pena konsila, tousala. Me, fer kone, bann kari ki zot kwi, bann manze, ena fason, nou fason mem, kouma li ete, nou kontan koz Moris. Eski dimoun plin zot koz Moris? Alor, fer nou kone. Enn gran big up, Jason Maury osi, sur le chat la. E nou kontign le vibe, nou kontign le vibe avek enn problem de kari, parski kouma mo pe dir zot, kouma nou reprezant Morisianizm, be manze li bien inportan, alor chek sa. E bien sir, Jean-Claude Gaspard, depi lepok. Enn zour madam Bob al bazar, touzour problem kari. Nepli kone ki pou kwi, li dir misie Bob. Kouma dir, konfinnman pa le fini, Nandini pe dir nou, kouma nou pou fer bann ti fet, get together. Enn semenn, li asom Bob, mem lasos. E osi, nou kapav kontign le vibrasion, nou promote Morisianizm, Morisianizm. Ou kouma li dir sa? Vibrasion morisien. Yes, I. Kongolo, si sa kontigne, pa kapav toulezour lalo pandan 7 zour. Ashley, Ashley, zot bizin ouver enn konsila tomem dan Itali, hein. Parol misie Bob. Wi, enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Nou fer diaspora vote. Mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Wi, enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Poz inpe pou mo pa gagn disoutri. Lasemenn swivant, madam Bob rode dan bazar. 14 liv sousou ki bien zerme, ti sousou li sikre. Li amenn sa lakaz, li dir, "Mo pou aranz to kari. Sousou napa pou fer twa gagn kongolo." Li met sousou dan dal, premie kou, lot kou dal dan sousou. Plizier fwa sos blan, sos tou kouler ouswa frikase. Li dir, Misie Bob John lev nene ar mo lalo. Yes I, Jason Mori, depi Leicester, gran big up. Yes, yes. Enn lot ti Leicester Ferienn. Ti kari sousou ankor, mo fer lake parol Misie Bob. Wi, enn lot kari par exanp, atol swa pibangay. Wi, mo ti dir mo kontan nana sousou, me pa sa koumsa. Ale, Ashley, nou bizin enn reprezantan dan Litali. Ti kari sousou ankor, mo fer lagrev parol Misie Bob. Wi, enn lot kari par exanp, atol swa pibangay. Wi, mo ti dir mo kontan nana sousou, me pa sa koumsa. Poz inpe pou mo pa gagn ti soutri. Ale! Jason Mori pe selebre 20 an li, 21 an li dan UK ozordi. Be, enn bon aniverser, kom fason koze ki pe dir. Yes I. Patol mo finn kwi, madam dir pibangay osi. Konn pou sot ar Bob, li pretansi li manz sa souvan. Letan mo kwi grav touleswar, li rev komeraz. Pret sonz brinzel, li dir lagratel. Margoz li a dir ou tro amer, ziromon tro dou. Mwem tann li soufle zariko, tann li gagn malad lakagn. Pomdeter tout lanwit li lor, Bob li eklat tou mo dra. Ayayay, dan karay, rien ki vay. Yes, yes, problem kari, alo. Bizin kone ki pou kwi, hein? Se Jean-Claude Gaspard, mo pe dir. Problem kari, sega de lepok, de lepok kan nou ti ankor zenn. Anfin, mwa, mo ti ankor zenn, pa kas latet. Alor, kouma nou fer pou reprezant Mauritianism dan bann pei ki nou reste? Kouma nou pe dir, Misie Jadoo la, li pou vinn, nou pou vote, le diaspora morisien, nou pou fer li vinn le reprezantan an Itali, parski pena enn reprezantan laba. Ale, prosin disk, Dominique Barré, Mon cœur est pris, konn li, ha. Check sa. Vibrasion losean Indien, vibrasion morisien. Tropikal. Je fais le tour des îles à genoux. Si dans l'amour, vous me guidez debout. Divine beauté, bien-aimée qui passez dans mes rêves inachevés. Vous m'avez envoûté. Gran big up à Pascal, Pascal Ferreira, mo espere to bien, beta. Faisons le tour des prières à genoux pour que l'amour s'éternise entre nous. Et si notre histoire, à peine commencée, s'achève en conte de fées, à la lueur I, gran big up, Rosie Rabo, bienvenue sur le show. Dominique Barry avec Mon cœur est pris. Yes I, gran big up, Esan Jabokawa, kouzin. Amiz avek inpe sega. Yes, yes. Enn ti diz de Dominique Barry, Mon cœur est pris, enn ti vibrasion Bollywood, bien sir, si nou Morisien, nou bien kontan bann sante Bollywood osi, hein. Se top, kwa. Alor, reprezantan morisien, mwa kot mwa ale, mo koze kreol. E bann la dir mo aksan, li inpe diferan. Mo dir, be, li pa diferan, li. Se enn aksan morisien. Le Dodoz. Dernie Dodoz, bann degize an imin. Didier Clarel, Mamzel, ekout sa, a bann mamzel. Depi mo lanfans ziska mo ladolesans, enn sel lide an tet, mo ti kontan met lanbians. Lagitar dan mo lame, ravann enn lape. Yes, yes, Douk Mehdi Dokou. Dokou. Bonsoir, bienvenue sur le show. Mo finn inspire par bann zoli mamzel. Finn donn mwa lide pou kapav al pli lwin. Sega, sege, raga, tousala se lamizik. Zordi inn ariv ler pou nou dans ti kafrinn. Seki kontan sega vinn dans ar mwa. Pou donn twa lanbians ki to rode. Seki kontan sega vinn dans ar mwa. Pou donn twa lanbians ki to rode. Mamzel, pou bouz lerin la. Koste, koste, mo pou donn twa. Donn mwa, donn mwa. Mamzel, dir mwa ki kouler to stri. Non, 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 non. Roule, sofe, tourne, sirote. Mamzel, bouz, bouz lerin la. Koste, koste, mo pou donn twa. Donn mwa, donn mwa. Mamzel, dir mwa ki kouler to stri. Non, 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 non. Roule, sofe, tourne, sirote. Tou bann Reyonie kontan dans maloya. Tou bann Morisienn, zot kontan dans sega. Laba dan Zamaik, zot apresie reggae. Lamizik li rekonet partou dan lemond antie. Tou bann Reyonie kontan dans maloya. Tou bann Morisienn, zot kontan dans sega. Laba dan Zamaik, zot apresie reggae. Dan Lafrans, dan Lafrik, dan Lenn, partou kote. Seki kontan sega vinn dans ar mwa. Danse sega. Pou donn twa lanbians ki to rode. Seki kontan sega vinn dans ar mwa. Sabrina dir pa koste ar li, pou gagn kout savat, tou pou gagn klak. Pou donn twa lanbians ki to rode. Mamzel, pou bouz lerin la. Koste, koste, mo pou donn twa. Donn mwa, donn mwa. Mamzel, dir mwa ki kouler to stri. Non, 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 non. Roule, sofe, tourne, sirote. Mamzel, bouz, bouz lerin la. Koste, koste, mo pou donn twa. Donn mwa, donn mwa. Mamzel, dir mwa ki kouler to stri. Non, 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 non. Roule, sofe, tourne, sirote. Mamzel, pou bouz lerin la. Koste, koste, mo pou donn twa. Yes, yes, Didier Clarel. Nash Mimi, Mauritianism is so much. Ki li dir nou li, yo, for me, this is pure love for the culture, the people, the unity through music, the food. E se sa, lamizik e, kouma apele? Le food, le manze, pou exprime, e li pli inportan ki se nou sourir, le Mauritian smile. Sa li vre, se mwa, hein. Nou ena enn zafer ki mo pa kone. Morisien, si ena bann Morisien, mo krwar zot pa konpran. Nou ena enn sertenn, enn fason de viv, enn sertenn zafer, mo pa kone, apel sa Mauritianism la. Sa mwa, mo dir, mwa, mo apel sa dodoz mantalite. Ena dimoun dir dodoz mantalite, so, mwa, mo dir non. Ena enn zafer ki nou tou ena. Pa kapav explike, mo krwar samem ki apel Mauritianism la, kouma mo pe dir zot, be kouma zot exprim sa, be nou sourir, nou fason d'être, sa bien dir Nash Mimi, be explike ankor kisannla ki pou vinn explike, dir nou kouma zot reprezant zot Mauritianism, pa bizin zot al anvol pavion, mwa ena mo pavion Moris osi, me kouma nou fer li? Le manze, lamizik e le fason d'être. Be si ena bann ti zistoz kapav explike. Chek sa enn kout, Tik Tike, Laura Beg. Vous écoutez radiomaurice.com. Ya pe tike tike, ya pe gagn onte, kisannla to ete, li bien anvi kone. Li fer enn ti zes, li balans so lans de kote pou to koste. Li koumans bouze, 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 lafime monte. Zindien, me Nash Mimi, sa to bien dir, se mwa, hein. Mo pa dir sa bout la, me se, li dir dan lane pase la, se Radio Maurice. Se enn gran instriman ki reprezant Mauritianism e ki fer nou konekte a lil Moris e a lafami Moris, mem ki nou tou lwin, hein. Alor, gran big up, Nash Mimi. Li bese, li tike tike, li rantre, li valse, li arive, li balanse. La li vini, tape lame. Enn gro bizou a lafami de Moris, de Joanna Bosdan Ramgoolam. Gran big up. Li leve, li bese, li tike tike, li rantre, li valse, li arive, li balanse. Sabrina bien kontan, li la pou ena pik pike, tik tike, pa koste. Sabrina, to pou dans tousel. Pa fer koumsa. Li nepli onte, la li vire, vire, so zip tou kote. A tipa, tipa, li leve, li vini pou danse. Ala li koste. Pa ti pou dir ki li konn danse, sega la koumsa. Tou dimoun. Yes, I. Neldan RMI, se Mauritianism pou mwa, se pa mater kot nou ete. E sa lamour dan nou leker, nou ena pou nou fami, nou pei, bann souvenir ki nou finn viv, e nou bann granparan extraordiner. Nou stil, nou bann kiltir, nou bann ti kwizinn kreol, e nou ti pwason sale, sounouk, so ziromon, so pima kari. E sa, bann bote ziska, kouma dir, dernie zour. E li dir gran mersi a Radio Maurice, parski pou koz de sa size la, be gran big up, Nel. Nou la pou sa mem, koze nou tande. Gran big up. Tik tike. Ala Nel, so zip inn perdi ar tik tike. Li kriye, mo lame, sakouye so de lame. Li leve, li bese, li tike tike, li rantre, li valse, li arive, li balanse. Enn gran big up a zot tou osi de lekip de Radio Maurice, hein. Gran mersi, gran, gran, gran big up. Gran lao, kouma nou dir. E biensir, nou briani e nou dal pouri, pa kapav bliye. Francis Dreve. Gran big up. Ou gagn ti call, ou gagn ti call, pran sa call la. Bonswar, Bongo Man, se Debbie Christina de la Belgique. Ah, bonswar, bonswar Debbie, kouma sa va? Ben, ça va, ça va très bien, ça va très bien. Ah, ben, c'est, et, c'est pe esey explike, anfin, pou vinn explik twa enn tipe koman sa pas isi an Belzik, koman nou reprezant Lil Moris. Wi. Be nou ankor kontan kwi nou bann ti, mo ankor kontan kwi mo bann ti roti, mo bann ti kari poul, mo fer mo bann ti koutia, ti koutia mang, ki mo fer ankor? E glase avek nou bann ti panie Lil Moris an ete, Ah wi. lor zepol. E ti zip sega, sa pa manke. Ladernie fwa, mo ti met sa lor mo paz, wi, Facebook. E mem mo bann kamarad isi de la Belzik, ki dir mwa, "Waw, zot pa ti kone, anfet, zot pa konn nou kiltir," alor mo explik zot enn tipe. Wi, wi. E alor, isi dan limeb, par exanp, kot mo reste, dan le building kot mo reste, kan mo pe kwi, wi, be, laerasion, kote lakwizinn, laerasion, be sa nou bann, ale, sa bann zepis la, sa bann parfin la, la. Li monte, mo bann vwazinn belz, vwazin, tou sa, dir mwa, "Oh là là, qu'est-ce que ça sent bon, qu'est-ce que vous cuisinez? Ça doit être un plat de chez vous, mais ça sent les épices," isi, la, mo dir zot, "Ba wi," alor mo explik zot. "Oh," je dis, "moi, qu'est-ce que ça sent bon," mais voilà, nou esey reprezant nou pei sou tout form, kouma dir, mem enn t-shirt Moris, mo pou mete, mo pou al anvil. Be wi. Kouma pe dir la osi, nou ti panie Moris, kan mo ena de trwa, bann fami la avoye. Wi. E an ete, toultan li lor mo zepol. Enn ti Morisien mem pe mars, marse partou. E mars, marse partou. E alor dan metro, dan tramway, tou sa, wi, zot gete, dan trin, tou sa, zot gete, dir Lil Moris, ena kone la, seki kone, kone, ena pa kone. Se sa. Mauritius, se ousa? Ou ena, mo ena panie ena ekrir Mauritius, wi, ena panie ena ekrir Lil Moris. Zot demande, zot gete, poz de kestion. E vwala, nou esey, nou fier kanmem, nou montre ki nou fier kanmem, malgre ki mwa, mo grandi isi, e malgre ki mo grandi isi, e mo montre ki mo fier kanmem, mo reprezant mo pei. Be wi, sa se bien, se bien. Mo pase, e mo ankor kontan manz mo pla morisien. Dayer, ena enn ti, ale, enn paz ki Lovina inn kree. Wi. E se tre, tre swet dayer. Mo remersie li pou sa, parski anfet, nou al kree, nou al met nou bann pla ki nou kwi sakenn. E sakenn kouma met enn ti comment lor pla so prosin, kouma dir. Wi. E sa fer plezir. Antre nou, nou partaz nou bann ti pla. Me mwa, mo get bann foto la, mo gagn fin sak fwa. Mo bien gagn fin. Me to, to abitie pase mem, to abitie pas bann limaz mem. Wi, me mo, kan mo get bann limaz la, la si mo gagn fin mem. E akoz sa mo pa zot. Parski bann pla morisien. Wi, kapav manz foto tou, kapav manz solisou. Gagn boukou fin. Wi, kan get sa bann pla la, kan get sa bann pla la, fer gagn fin. Me seki inn dir, se Margaret, sa enn soz, se le parfin nou manze mem. Sa mem kouma dimoun inn fini fer. Wi, se sa. Se sa, zot dir koumsa, chez vous, c'est beaucoup des épices. Bon, an plis, mwa kot Pakistane, ek magazin, ena bann, pa magazin, bann supermarket indien, wi, ek Pakistane. Si mo pa gagn, seki mo pa gagne kot Indien, mwa kot Pakistane, seki mo pa gagne kot Pakistane, mwa kot Indien. Epi, ena Morisien mem dan landrwa isi, Non, bizin rod rode, wi, bizin rod rode dan tou bann laboutik. Wi. Pardon? Bizin rod dan tou bann laboutik pou gagn bann zepis la. Wi. E enn Morisien mem, an, li bann, mo esey fer piblisite lor Facebook osi, pou li, anmemtan. Bann Morisien ki an Belzik, zot pa kone. Mo dir, be, zot gagn dite Trwa Pavion, zot gagn rom, rom Saint-Omer, rom Chamarel, be wi, e gagn zasar karanbol, zasar, kouma apel sa, lay, zasar lay, zasar tamarin. Ah wi. Gagn boukou, boukou de soz, gagn boukou de soz. Zasar bilin-bilon. E se bien, se bien, sa fer plezir kan fer enn bon ti pla morisien la, mo dir, ayo papa. Mo galoup vit kot sa Morisien la, mo dir, mo aste mo bann ti zasar, mo vini. Wi. Ladernie fwa, mo ti fer enn bouyon pwason avek enn satimi koko. Ayo, sa extra bon. Extra bon, extra bon. Mo met so latet pwason tou ladan. Me anfet, si an Belzik, bann sipermarket, zot pa vande pwason, dizon, avek latet pwason, kouma nou fer, nou met dan bouyon pwason la. Wi, wi. Me seki mo fer an se moman la, mo al kot bann Marokin. Bann Marokin, zot vande, zot vann mem latet pwason la, zot pou vann li. E lapat poul tou, par exanp, bann la met lapat poul dan lanti, koumsa, mo pankor fer. Wi. Me zot vann tou bann trik ki nou Morisien nou manze, e zot osi zot manz mem zafer. Latet pwason la, be mo dir, mo pa gagn li kot Belz, mo al kot Marokin. Be wi. E la, sa va, kwa. Gagn tou seki nou bizin, e sa pas tre bien, e Si nou santi nou bien, malgre ki nou pa dan Nou pa Moris. Be wi. Nou kre Moris kot nou ete. Exactement. Sa vibrasion la, nou se sa. Be, bien, bien, bien sir, be, mersi boukou, mersi boukou pou partaz, De rien, de rien. Le vibe, hein, se, apre, enn de bann fidel oditris, bizin dir, hein, lafami de Radio Maurice, be, bien kontan. Nou tann lavwa, nou trouv sega, nou trouv, kouma apel sa, Zip Sega, tou bien. Nou tann lavwa, tou lasante, tou manier, hein. Wi, wi. Top net, top net. Me la, to ti met Mon cœur est prêt la, mo kontan de prepare. Wi. Mo ti pe sante an mem tan. Ah, be, serye, serye. Me bizin, me fek ti sante, me nou kapav ekoute, ekoute. La prochaine fois. La prochaine fois. Me kouma DJ ti pe dir la, lavwa profesionel. Wi, Ali kontan dir mwa sa, li, lavwa profeser, li. Ah bon? Lavwa profesionel. Li profeser ou profesionel? Kontan profeser ar mwa sa. Ah, be non, me an tou ka, se bien. To ti emision serye, seki mo apresie ki to ti emision, touzour, sak semenn, ena enn ti topic. E kapav telefone, nou explike, nou rakonte. Se sa. Ena dimoun gagn onte pou koze, mo dir, sakenn zot fer zot emision, sakenn zot fer zot emision zot manier, me sakenn zot bien dan zot stil, zot fer zot emision. Ah ben, mersi boukou, mersi boukou, nou bien apresie. Merci à toi. Allez, maintenant, on laisse la parole aux autres, hein. Allez, merci beaucoup, merci beaucoup, Debbie Christina. Grand big up. De rien, de rien. Grand, grand big up. Big up, gro, Willy G, gro lao à toi. Se sa, gro lao e Willy G. Allez, merci beaucoup. Allez, bye bye, bye bye, merci beaucoup. Yes I, Debbie Christina, enn nou bann fidel oditris, kouma li pe dir, reprezant le sega, le Maurice, sorry, avek so bann ti zip sega, so ti sak, kouma apel, bann tant, Rafa, e kouma li pe dir, la tant lapay, tant rafia, tousala. Be sa, top net, gran big up. Zot kapav, kouma nou dir, zot kapav apel nou le +44 73 05 58 27 36 sur WhatsApp. Enn gran big up a tou ki finn zwenn nou la, Patricia Françoise, Sonia B 7G, gran big up, li pe ekout nou depi Lafrans, enn gran big up e bienvenue sur le show. E osi tou seki finn zwenn nou, parski chat la inn bouz so vit, mo pa'nn trouve. Alor, kouma mo dir zot, nou kontigne avek Laura Beg ti pe zwe, be nou fini li. Apre nou kontigne le show. Be, nou ariv preske lafin, se sa, hein? Gran, gran big up, gran big up. Yes I. Alor, kouma zot prezant, reprezant Mauritianism, kouma Debbie inn dir, sa parfin nou kwi la, e badinaz apar, mwa, letan mo ti pe res dan nurses flat, a Leicester, mo ti pe fer nursing, letan mo ti fek vini. Mo ti lor sinkiem letaz, nou pe kwi, mwa ek enn lot kamarad ti pe res ansam, li apel Yassine, depi Camp Diable, enn gran big up a li, si li pe ekoute. Nou pe kwi, nou tann lavwa pe koze andeor, nou dir, be depi lor sinkiem letaz, kot pe tann lavwa? Sa fer levanter, bann mamzel ti lao nou, enn lasam, e, santi bien bon. E zot gagn pou vinn goute tou, vinn kamarad tou apre. Me se sa, le Mauritianism. Nou kwi enn bon manze, bann la santi sa, bann la dir, ey, fer goute enn kou do. Dir, be goute la, se sa, se sa, kouma apel sa, Morisien. So gou, si ou le, so flavor, hein, e li mari top. Alor, nou kontign le show. Rapel bien, zot kapav apel nou lor +44 73 05 58 27 36. Bann ti zistwar kot dimoun dir, "E be, kot to sorti ou? E, kot sorti mamzel? Kot to sorti twa? E, Moris la kot sa?" Mwa, mo explik zot, mo dir, Lafrik, Madagaskar, Moris. Parski difisil enn kou, bann dimoun dir, "Be kot sa?" Alor, fer kone, Lindsay Backboat, Elijah, se Moucha. Did you say Radio Morris? Radio Morris? Yeah! Nel finn fer bann kamarad Irish manz pwason sale, li extra bon. Si mo pa kapav amenn ou soley leve, amenn ou get soley leve, mo amenn ou get soley kouse. Si ou pa kapav amenn mwa soley. Bann la finn fer dimoun manz bomli, e si zot ti kontan. Fer kone. Amenn mwa soley kouse. Non, mo pa pe al, mo tousel. Non, mo pa pe al, mo tousel. Non, mo pa pe al, mo tousel. Mo tann sa mare. Non, mo pa pe al, mo tousel. Nandini, to pa kontan, enn zoli sashimi bomli, to pa kontan? Non, mo pa pe al, mo tousel, mo tann sa mare. sashimi bien for, enn sashimi bomli. Ah wi. Ti farata. Nandini, to bizin sey gout enn tigit. Donn mwa mo lezel, ayo, mo lezel anvole, ayo, mo lezel anvole, vole mo laliberte. Donn mwa mo lezel, ayo, mo lezel anvole, ayo, mo lezel anvole, vole mo laliberte. Moucha, Elijah e Lindsay Backwood. Gran big up a tou ki pe ekoute. Ena dimoun pe dir zot pa kontan sashimi bomli, me anfin, bizin sey goute. Si pa kontan, ki mo pou kapav dir zot, me mwa mo dir extra top. Kanfin li bien for tou. Ah wi, serye net. Kouma nou promouvwar Mauritianism? Kouma zot fer zot, kouma dimoun kone? Pou mwa, zot get mwa, zot dir Dodoz Morisien, zot manze kan kwi. Ena dimoun ti panse pa konn kwi, letan goute, zot inn bete kouyone, hein. Mo dir zot. Nasty Black pe dir Cécile, chek sa. Gran big up a zot tou. Wa ale laba, me wa kone, wa kone laba ki ti ena. Wa tande laba ki ti pe zwe, me sa ki nou apel lanbians morisien. Toultan tonton la ti pe koze, me wi, me toultan tonton la ti pe koze. Se li ti ena doutans ki renn fou, me wi, sa laplisier rouz ti a leve. E mo kriye Cécile, mo vini la, mo pou kriye Cécile, mo vini. Kriye Cécile, mo vini, be sa me ki apel lanbians morisien. Mo kriye Cécile, mo vini la, mo pou kriye Cécile, mo vini. Kriye Cécile, mo vini, be sa me ki apel lanbians morisien. Pourtan lontan kan nou tann sega la pe zwe, me zame pa ti pou krwar si rann sega la. Josie Lachman, ti pou fer dimoun pa rod anvi manz bomli la. Pourtan granper ti rakonte dan letan lontan, me kan pe sant sega la, bann la, me zot pou deklar twa nwar tcholo. E mo kriye Cécile, mo vini la, mo pou kriye Cécile, mo vini. Kriye Cécile, mo vini, be sa me ki apel lanbians morisien. Mo kriye Cécile, mo vini la, mo pou kriye Cécile, mo vini. Kriye Cécile, mo vini, be sa me ki apel lanbians Lanbians morisien. Sega, kari, rougay, bouyon, pwason sale. Bomli pa pou tou, me ok. Minn bwi, viann. Depanse, debake, li tann so li etone, li poz so valiz, li vini, li salie, ler li tann so raba, me li pa kapav tini, li oblize bouze. Li rant dan sega, li poz zenou anba. Pourtan premie fwa ki li tann sa rit la, ler sega rezone, mo kriye sa sega la bizin pa arete. Sa lanbians sega la pou fer ta roule, sa pa bizin ezite. Ale anba, anba, me napa timide, debout dan lor nou lanbians sega. Ale si lekote, roule anba, anba, sa nou kiltir sega, nou bizin sa pou twa, sa lanbians tout isi, Cécile, li pa pou bliye sa. E mo kriye Cécile, mo vini la, mo pou kriye Cécile, mo vini. Kriye Cécile, mo vini, be sa me ki apel lanbians morisien. Mo kriye Cécile, mo vini la, mo pou kriye Cécile, mo vini. Kriye Cécile, mo vini, be sa me ki apel lanbians morisien. Pourtan mo lor Kazanble, wi, pourtan mo lor Kazanble, pourtan mo lor Kazanble, Cécile. Yes, yes. Gran big up a zot tou ki pe ekoute, wi, Lizie. Rapel nou la sak merkredi. Merkredi prosin nou la, 6 er sur Londres, 7 er sur Paris, sur l'Europe et bien sûr, 9 er à l'île Maurice. La, nou gagn ti mesaz. Mauritianism, enn kamarad Pascal, li dir, "Sharing a common passion for music, jamming together every now and then, listening to some well-known tracks from known Mauritian artists, reminiscing about the past, but also more favorably, sharing the passion for the Mauritian food, such as zasar, from my friend Bongo." Yeah, li ti vinn kot nou, li ti vinn fer letour la. Hein, li ti pran zasar, legim, li ti ale. Pascal Pereira, kouma dir. Nou zwe lamizik ansam osi. Li, si mo bizin fer li vinn pli morisien, parski ena kout dimoun dimann li, li dir, "Mo pa kone mwa, pa morisien mwa." Li gagn zoure ar mwa, pa kas latet. Mo pou dres li, pa kas latet zot. Radio Morisien, nou pou dres li nou osi. Alor, bon, mo bizin enn prosin ti dis la. Debi, pi nou regagn fin ankor la. Li dir mwa bann zafer bouyon sa, enn pwason sale, sounouk, e enn bouyon kreson, kouma enn mang koutia ek enn pomdeter frir. Mo pe gagn fin. Me non, top, top net. Gran big up. Alor, enn ti dis de Wanyo Mizikal. Enn nouvo dis, li fek tire sa, ki apel Realite Lavi. Hein, gran big up, Wanyo. Li avoy mwa dis la, mo dir, be, mo zwe li zordi pou zot. Alor, ekout sa enn kout e fer mwa kone ki zot panse. Se Realite Lavi. Check sa. Li napa fasil kan to masinn lavi, parski zame to pa fini aprann. Swadizan to grandi, to vieyi, kiksoz to pa atann to trouve. Bien souvan kan sa pos lor lari, mo trouv boukou grimas toulezour. Wanyo. Zordi mo desid pou koze, pou mo rakont zot laverite. Kan mo get lavi zom ek fam, li kontan fer tam-tam, diverti lavi. Napa pe pran kont menaz, pe get lavenir zanfan pe al mal fini. Enn zafer mo ti anvi konpran, isi kot nou pe viv lor later. Sak fwa sa li fatig mwa, pa ti ena kouraz pou mo koze. Zordi lokazion finn permet pou mo exprim zot laverite. Tou sa tan ki nou lor later, zalouzi ankor existe. Lasidan mo gard andan, mo nepli kapav tini fer sanblan, par lafason to rezone. Enn ti vibe. Lamour pou to ena pena, to pe kontigne rabes mwa, enn kouyon devan mo lizie. Yes I, gran big up a Ras Jamino. Zot pe fer dimoun pa anvi manz bomli, zot pa kone ki zot pe koze. Parfwa difisil, wi, defwa pou aksepte tousala. Kan to reflesi lor la, wi, li dir selman pou aksepte tousala. Realite lavi, parfwa difisil, wi, defwa pou aksepte tousala. Carol Brian Alt, dir mwa avek lamizik, li finn bwar sink rom. Pa soule tro vit, nou ena ankor enn er tan pou ale. Me amize selman, amize. Si nou tou nou ti rekonet lexistans Bondie dan nou lavi, zame pa ti pou ena move lide pou konkerir nou lespri. Souvan nou devret pli kone letan gete toutan nou dan erer. Tantasion rape dominn nou, lintelizans nepli servi. Ki zot panse sa dis la? Yes I. Nel pe ekoute. Bel parol, hein? Nou pa viv dan laverite. Olie ki nou avanse, nou pe rekile. Zot pe ekoute Nandini. Yes I. Mo espere to finn konpran, retenir tou seki mo finn dir. Mo pe partaz enn mesaz pou met twa lor simin ladrwatir. Mo sanz enn lespri pli korek pou to santi twa pli alez. Seki se liberasion, mantalite ki an kaptivite. Realite lavi. Nandini so boutey pre pou fini. Bizin rod enn lot, bizin rod enn lot. E mo espere pa rom, sa enn boutey rom net, non. Swa ouver enn lot, me bwar tigit, pa bwar enn boutey net. Yes I. Se Wanyo, Realite Lavi. Mo espere zot inn apresie sa ti sege la, save sa, be inn fek sorti sa. Mo espere zot inn bien amize, apresie li, mo pe dir. Bann parol top net, parol top net, kouma zot pe ekoute, mo dir zot, Nel, Nandine, sa zot pe ekoute bien, top. Alor, yeah, fer kone. Se kouma nou fer le mauricianism. Ena pe dir nou, Bob Marley manz dimoun mor dan larivier Ganges. Pa fer koumsa. Zot pe ekout zafer ki zafer, zot al fer enn ti resers, mato. Ayo, dir zot, dir zot, dir zot. Se enn pwason dilo sale. Me, ayla, biye 2000, zot kone sa disk la? Apre biye 2000, mo ti dir enn ti request ki Ira ti fer, depi Leicester. Pa kas latet frer, li pe vini la. Enn zoli ti disk, yes I, Nandini so stok tou bien plin plin, be sa top net, top net. Siro daolat, ah be, siro tamarin, ou. Mo vinn promne depi. Zis dir twa bonzour lor Facebook, finn gagn enn zourne 2000. Pou t'anvoy to nimero, to kal oubliye 2000. Yes, Nash Mimi, yes, non, yes. Se sa Radio Maurice. Nou fer tam-tam, nou fer tapaz, me nou pa fer sovaz. Zis dir twa bonzour lor Facebook, finn gagn enn zourne 2000. Pou t'anvoy to nimero, to kal oubliye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant to mem, to prezant li 2000. Azordi, lavi finn sanze. Tan ti bizin galan, zordi bizin batman. To bizin ena lakour, to bizin dan tan. Pou to gagn enn seki met kolan, me ki pa tro kolan. Enn ki les twa fer seki to le, al kot to anvi. Frekante kisannla to le, non pa rantre si to anvi. So belmer kouma apele, non sa pa demann li. Parski li kriye li mama, li pa kone. Zis dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne 2000. Pou t'anvoy to nimero, to kal oubliye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant to mem, to prezant li 2000. Zis dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne 2000. Pou t'anvoy to nimero, to kal oubliye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant to mem, to prezant li 2000. Nel, li pa kontan biye 2000, li kontan biye 200, Chacha Ramgoolam, li dir. Bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne 2000. Pou t'anvoy to nimero, to kal oubliye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant to mem, to prezant li 2000. Zis dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne 2000. Pou t'anvoy to nimero, to kal oubliye 2000. Li pa materyalis, li kontan zis biye 2000. Avan to prezant to mem, to prezant li 2000. Zordi pa bizin plore, to gagn seki to ti le. Enn ki kontan larzan, ki pena santiman. Tou to bann rev paran, to bizin bliye. Li pa pou ena zanfan, li konn zis bez letan. Si dir twa pran tou to letan, non pa bizin to prese. Mem si to'nn amoure, non, lamour pa kapav aste. Zordi pa bizin plore, to gagn seki to ti le. Enn ki kontan larzan, ki pena santiman. Tou to bann rev paran, to ena zanfan, li konn zis bezin letan. Ti dir twa pran tou to letan, non pa bizin to prese. Mem si to amoure, non, lamour pa kapav aste. Abe Debbie, rann mwa enn servis, explik mwa enn kout enn salmi. Kot sorti sa reset la? Li pa enn reset morisien, fer mwa kone, rann enn servis, silteple. Li pa materyalis, li kontan zis bliye demi. Avan to prezant to mem, to prezant li demi. Ena so divin rouz ek enn bon salmi poule, salad leti, diri basmati, ankor fer mwa gagn fin. Li pa materyalis, li kontan zis bliye demi. Avan to prezant to mem, to prezant li demi. Li zis dir twa bonzour lor Facebook, li gagn enn zourne demi. Kan avoy to nimero, to fer oubliye demi. Li pa materyalis, li kontan zis bliye demi. Avan to prezant to mem, to prezant li to pos. Wey, biye 2000, hein, biye 2000. Seki kontan kas, seki galoup deryer kas, mo pa tro kontan. Me, anfin, sakenn so fason. Sanz to mantalite, esey sanz twa. Ena tou bann sante koze. Alor, wey, ti enn ti dis, ti enn ti request de Jason Ira, mo krwar, depi Leicester. Johnny, sa ti dis la pou li, be, bien sir, man. Radio Maurice, se nou la pou sa mem. Check sa. Krapo Kriye. Krapo kriye, li anons lanwit. Mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve. Bizin fer vit, mari gagn fin. Yes, yes, SJ Vibes, Jitan, gran big up, lekip de Radio Maurice, bien sir. Bienveni, man, bienveni. Gran Lao, wi, Lizie. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Krapo kriye, li anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Pou ki ni plengne finn deranz li, dibwa kriye, napa bril mwa. Bizin sofe, manze mari, manze soso li pou manze. Manze soso li pou manze. La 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 la. DJ Ali pe fer Debbie Christina gagn per avek bomli la, hein. Eh, bomli la bon, li. Li bon. Napa gagn drwa pou dir nanye. Bizin gete kouma bounga. Napena pasians, ala li kriye, mama tranble, so larm koule. Napa gagn drwa pou dir nanye. Bizin gete kouma bounga. So dilo ape sofe, bizin lav so ti lipie, so ti plas finn aranze, mo papa pou repoze. Loder divin bril mo narinn, lalanp petrol dir orevwar. Mo mama dormi, lizie ouver, so leker bate kouma tam-tam. So leker bate kouma tam-tam. Tann kok santi sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Galoup Lekeri, li tir dile. Hey, Armio, mersi, mersi. Salmi, se enn pla franse. Ok, mersi boukou. Tann kok sante, mama leve, bizin fer vit, sinon lager. Ti ena kikenn ti met enn foto manze morisien, apre zot met zot reset la, ti ena pwason sale, apre zot met salmi. E sa, sa merd mwa, mo dir, ah bon. Mersi, mo kone. Mersi. Bann zozo ape sante pou donn kouraz mo ti mama. Papa leve, manze pare, li pran. To kone twa, SJ Vibes, you'll never walk alone, man. Yes, yes. Big up, Liverpool. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Zot ti aksepte pou zot marye, pou kapav fer enn lavenir. Boukou problem zot ape gagne, zot bann viktim lasosiete. Mo mama li esklav papa, mo papa li esklav patron. Mo mama li enn esklav, esklav enn lot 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 esklav. Zot panse, hein? Lapo kriye. Yes, yes, group Latanier, ankor de lekip. Tina Den Rangasamy, big up à toi aussi. Avek mesaz, big up Radio Maurice. Mersi, mersi, mersi. Rapel, le mardi, nou fer zot rapel ki ena fet, se Tamam sa, a 8 er a Londres. Merkredi, Koze Nou Tande, apartir semenn prosenn, se 6 er a Londres, 7 er a Lerop e 9 er a Lil Moris. Le zedi, se Kabane Sega, 7 er a Londres, 8 er se Lerop. E le vandredi, se Vibrasion Nou Zil, 9 er di matin a Londres e 10 er a Lerop. Biensir, se 11 er, 9 er, 10 er, 11 er, midi, midi a Lil Moris. E le vandredi tanto, se Get Personal with Rina, le 7 er de lapremidi. 7 er Londres, 8 er Lerop, e savedir 10 er a Lil Moris. Friday ankor dan le swar, apre 8 er se Lerop, 8 er se Londres, 9 er se Lerop. E biensir, minwi, 11 er a Lil Moris, se Mauritian and Proud. E le samdi, ena Kot Zot avek Misie J. Londres, se 5 er se Londres, 6 er a Lerop, e biensir, 8 er a Lil Moris. E apre li, a 8 er se Londres, se Full Fire, 8 er Londres, 9 er Lerop, e biensir, 11 er a Lil Moris. E le dimans, se Alime Dife, Londres, 8 er, 9 er Lerop, e biensir, 11 er a Lil Moris. Se sa le show. Gran big up osi Ras Jamino, kouma nou dir zot, Vibrasion Nou Zil. Gran big up, frero. Yes, I. Alor, nou kontigne, nou kontigne. Ti enn lot ti request ki enn mamzel finn demande, enn mamzel, li apel li, kouma li apel li? Kouma li apel li? NRS, NRS e Nandini. Li apel li. Li demann enn ti disk ki apel Ziz Mwa Koupab, avek Mister Love. Zot konn li, Mister Love? Rina ti fer enn ti interview avek li pa tro lontan. Alor, check sa enn kout. Ziz Mwa Koupab. Gran big up, Nandini. Check sa pou twa. Ti ena enn dout dan mo refleksion. Mwa, mo ti panse ki nanye napa vre. Mersi, Debbie, mersi boukou. Le salmi avek kanel, vin rouz e sos tomat. Divan mo lizie. Big up. To finn provok sa sirkonstans. Yes. So dir pou mwa, li enn evidans. Ola, ola, zot tou. Lavi enn lot sans, enn lot sans. Ziz mwa koupab, ziz mwa koupab pou sa lamour mo ena pou twa. Eski enn dram resanti sa? Li inkontrolab, inkontrolab. Anprizonn mwa si merite, divan lalwa, wi, mo lamour pou reziste. Se twa rezon mo lobsesion. Alor, Nandini, eski to koupab ou non? Eski Vybz pe dir to koupab? Mo lanbision, mo linspirasion. Li mari koupab, li dir. Ansam, nou viv lamour avek pasion. Oh yeah. San twa, lavi li enn kosmar. Twa ek mwa, nou de, nou ena pouvwar pou ki nou ekrir nou prop zistwar e ki nou pran mem trazektwar, trazektwar. Ziz mwa koupab, ziz mwa koupab pou sa lamour mo ena pou twa. Eski enn dram resanti sa? Li inkontrolab, inkontrolab. Anprizonn mwa si merite, divan lalwa mo pou reziste. Akiz mwa si mo pe dir lekontrer. Donn mwa lasans pou fer twa trouv kler. Twa ki posed lakle nou boner, mo zis enn prizonie to leker. Wi, to leker. Ziz mwa koupab, ziz mwa koupab pou sa lamour mo ena pou twa. Eski enn dram resanti sa? Li inkontrolab, inkontrolab. Anprizonn mwa si merite, divan lalwa mo pou reziste. Ziz mwa koupab, ziz mwa koupab pou sa lamour mo ena pou twa. Eski enn dram resanti sa? Inkontrolab. Yes, yes, Nandini. Enn zoli, zoli, zoli sante. Hein? À la vibration seggae, bien sûr. Mister Love, the gentleman. Ziz mwa koupab. E Nandini dir nou li, li bien koupab. Li extra koupab. Be, li kontan sa sante la, alor. Se ok, yes, yes, zoli ti dis, zoli ti dis, vibrasion morisien. Alor, get bien, kan mo pe dir zot aster, mo pe dimann zot salmi taler la. Parski zot pe met reset Moris, pa met salmi laba. Nou ena ase. Ou met sa bouyon la, ek sa pwason sale la, apre ou met enn salmi laba. Pa bon. Hein? Ou fer enn ti soz. Be, bien sir, bien sir, mo pou check sa enn kout la, mo check sa enn kout. Pa kas latet. Alor, antretan, kot li ete, kot li ale? Ah, li la. Original Danze, Krwar mwa. Enn ti dis pou zot. Check sa. Thank you, Nash Mimi, thank you. Ah wi, enn dilo koko ek enn laplaz. Me mo kapav amenn enn tigit laplaz deryer mwa la, atann. Krwar mwa, mo lavi pa'nn toultan fasil, fami, krwar mwa. Mo kapav get inpe lamer. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze, mo replonz mwa. Oh, mo viktim depandan ladrog, pa ignor mwa. Pa ignor mwa, non, mo anvi sanze, fami, krwar mwa. Mo lavi pa'nn toultan fasil, fami, krwar mwa. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze, mo replonz mwa. Oh, mo viktim depandan ladrog, pa ignor mwa. kase, danse yer enn sel kou mo finn al lake. Kouma pou sorti mo finn anmele, mwa enn esklav ladrog, mo pena nanye. Mwa La Rényon, mwa partou dan site, partou kot mo pase laport ferme. Aster mo marse, mo latet bese, enn madam trouv mwa li travers sime. Mo koupab, mo les mwa tante par lediab, mo finn avegle, detrir mwa lor ti dife, mo anvi sanze, fami krwar mwa. Mo lavi pa toultan fasil, fami krwar mwa. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze, mo replonz mwa. Oh, mwa viktim depandan ladrog, pa riyor mwa. Pa riyor mwa, non, mo anvi sanze, fami krwar mwa. Mo lavi pa toultan fasil, fami krwar mwa. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze, mo replonz mwa. Oh, mwa viktim depandan ladrog, pa riyor mwa. Pa riyor mwa, non, mo anvi sanze, fami krwar mwa. Tou dimoun vir ledo ar mwa, personn napa anvi get mwa, non. Lamor fini sible mwa, lesperans mo lavi kontigne diminie a sak fwa ki mo choute. Yes I, nostalzi, nostalzi, parski nou res la, nou ankor rapel bann lepok avan. Volonte ki mo ena pena pou mo sot ladan. Yes, yes. Plizier fwa mo finn al fer sant, mo pa gagn reste, mo bizin. Sa divan mo lakaz, sa, nou pe get sa, sa vi mo gagn divan mo lakaz. Apel Belle Vue. Ma rode a ou, rode a dele, a plizier alias bann a met ar mwa dan site. Mo lavi inn vinn enn lanfer, fami krwar mwa. Mo lavi pa toultan fasil, fami krwar mwa. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze, mo replonz mwa. Oh, mwa viktim depandan ladrog, pa riyor mwa. Pa riyor mwa, non, mo anvi sanze, fami krwar mwa. Mo lavi pa toultan fasil, fami krwar mwa. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze, mo replonz mwa. Oh, mwa viktim depandan ladrog, pa riyor mwa. Pa riyor mwa, non, mo anvi sanze, fami krwar mwa. Mo lavi pa toultan fasil, fami krwar mwa. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze. Yes I, gran big up Ti Moustik, Gran Lao. Wi, Lizie, nou zwenn ankor merkredi prosin. Mo pou la pli boner, 6 er a UK e 7 er a Londres e se 9 er a Lil Moris. Gran big up, Gran Lao. Sak fwa mo leve, mo dir mo sanze, mo replonz mwa. Oh, mwa viktim depandan ladrog, pa riyor mwa. Pa riyor mwa, non, mo anvi sanze, fami krwar mwa. Yes, yes, Original Danze, dir krwar mwa, enn zoli ti son kou. E yeah, bann foto la, kouma mo dir, Nash Mimi, sa se lor mo teras la. Kouma dir, mo fer show depi lakaz, kot mwa Lil Moris. Sa se le vi. E kot nou reste apel Belle Vue. Alor, konpran la, explik li inpe. La, ale, kouma sa apel? Bliye tou, hein? Ouais. Ok, yeah. Debi Christina inn dir enn ti sante pou li. Mo dir, bien sir, Matlo, bien sir, enn ti diss de Inonakid. Ala madam la rantre. Alor, zot check sa enn kou. Nou check sa. Gran big up, Debi Christina. Rapel, nou promot nou Mauritianism avek le mizik, le manze e Radio Maurice, bien sir, check sa. Enn gran dife finn alime anba enn pie filao. Tou finn fer so letour, enn bel sega pe deroule. Ton Rene finn trap so ravann, ton Tiko sa kwi maravann. Mwa mo finn pran mo triyang pou fer madam la donn lagam. Yes I, Pretty Mounagi Joahir, bonsoir, bonsoir et bienvenue sur le show Koze Nou Tande, gran big up, Gran Lao. Ton Rene finn trap so ravann, ton Tiko sa kwi maravann. Mwa mo finn pran mo triyang pou fer madam la donn lagam. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mo parti roule, bann madam. Roule. Dan ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Sak fwa ki nou al bor lamer, samem ki nou gran plezir. Nou pa fer sa pou nou lager, nou fer sa pou defoul nou lekor. Ler nou pei divin li marse, la sega la osi kontigne. Seta ki finn pran so boul dou, na pe pik sega morisien. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Ale, ale, Kevin rantre la, li pie ni rantre. Sabrina zip inn leve, li pe rantre, ay la. Madam la pe rantre. Ouh. Roule. Sak fwa ki nou al bor lamer, samem ki nou gran plezir. Nou pa fer sa pou nou lager, nou fer sa pou defoul nou lekor. Ler nou pei divin li marse, la sega la osi kontigne. Seta ki finn pran so boul dou, na pe pik sega morisien. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Zoli, zoli ti boul dou, ki pe marse lor laplaz. Ena ki pe vann kokiyaz, ena ki pe vann pareo, ena ki finn met bikini, galoupe pa kapav fini. Letan ki zot finn vini, ala la sega la li grandi. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo, mo salie. Ala madam la rantre, li lev so zip li roule. Ala mouvman ti kote, mo tir mo sapo. Yes, yes, Thierry Faria, bonsoir et bienvenue sur le show. Le madam pe rantre, zot pe lev zot zip, zot pe roule. Yes, yes. Gran big up à tous les madames. Madam la finn rantre, finn lev zip, finn roule e nou finn tir sapo, nou finn salie. Se sa, le vibrasion morisien, kouma nou dir, nou fer tapaz, nou pa fer sovaz, nou danse, kouma dir, personn pa pe gete. Mem si zot gete, pff, me nou pe danse, se sa. La, ti fer enn ti request, me li al tro vit, mo pa'nn resi gete kisa ki'nn fer sa. Me zot dimann mwa enn ti disk ki apel Dans kouma to le. Be check li. Gran big up. Danse kouma zot le, napa pran traka si dimoun pe gete ki ena. Dans dan enn fason ki fer zot anvi danse, vinn zwenn nou. Julien Verlot, Dans kouma to le. Yes, Nel, samem nou la. Souvenir, souvenir, souvenir. Ale dans kouma to le, ale roul kouma to le, pourvi ki to dan ladans. Ale al anba, anba, ale roul to lerin la, pourvi ki to dan ladans. Sa fason ki to abiye, lamanier ki to makiye, sa met mwa dan enn trans. Abe twa kan to pe rantre, sa lamos to ti avoye, zafer la li ti intans. Oh, ouh. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, me lame mo anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lame mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita. Lerin ti bebe bien kase. Lafason ki to pe dans sa. Ah, be wi. Lame mo anvi dans kole. Roule, roule. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lame mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lame mo anvi dans kole. Yes, yes, Marie-Michel, big up. Gran lao. Lafason ki to roule, lame mo pou donn twa sa. Anba, anba. Kase lerin. Tou sali. Roule, roule, roule. Zot kone zot. Gran big up, Jessica Ramdoyal. Mersi, mersi. Depi Paris, li pe ekout nou. Koze nou tande, se le Radio Maurice. Bienveni. Pa bizin ki ou inkiete, les mo dir ou enn verite. Depi pe rod anvi danse kole. Yes, Selven Koulousami, hello from Leicester. Lili, depi Lond, gran big up, bienveni. Laparans. Si ou vinn dan mo kote, si ou anvi ki nou toulede, aster la donn mwa enn sans. Parski mwa, kan mo pou ar twa, mo ser twa dan mo lebra, toulede nou pou dan kadans. Vinn ar mwa. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lame mo anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lame mo pou donn twa sa. Anba, anba. Yes, yes, Asma. Welcome, hello. Gran bienveni, gran big up. Ki to pe dans sa, lame mo anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lame mo pou donn twa sa. Atansion. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, lame mo anvi dans kole. Atansion, Christina. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lame mo pou donn twa sa. Anba, anba. Samem bann la dir, "Dance like no one is watching." Mwa, mo dir, "Dance like you don't care even if anyone is watching." Danse, pa pran traka dimoun pe gete. Nou, nou pe gagn enn lanbians, se enn nisa apel sa. Enn tam-tam, nou danse, nou amize. Samem ki apel vibrasion sega, vibrasion morisien. Alor, enn ti disk ki Are You inn dimande, li dir nou met sa enn kout pou tou ki pe ekoute. Hein, ponpe. Alor, rom la napa bon, Silvio Links. E li dir mwa met sa pou zot tou, be, chek sa enn kou. Lekip, se Radio Maurice. Lafami, se Radio Maurice. Se vibrasion, se Radio Maurice. Chek sa enn kou. Yes, yes, Amio. Un grand big up à toi aussi, hein. Kapav refize. Rom la napa bon. Me si ou pe bwar, kone kouma bwar. Rom la napa bon mem, to dir, rom la napa bon mem, to dir, rom la napa bon mem, napa bon mem, to bwar mem. Rom la napa bon mem, to dir, rom la napa bon mem, to dir, rom la napa bon mem, napa bon mem, to bwar mem. Depi dir rom la top net, Silvio pe mal dir sa. Dan boukou fami, parmi kamarad, kan sou le erer, si ou ferm lizie, letan ou pase divan letazer. Yes, Sylvain. Ti gagn lafors tou le gran matin pou leve 5 er. Rom la napa bon mem, rom la napa bon mem, rom la napa bon mem, napa bon mem, napa bon mem, rom la napa bon mem. Yes, grand, grand big up, Thérèse Carver, Sega Dancer de PLL. Bienvenue sur le show, et Rampage TV. Grand big up et bienvenue. Ah, bien sûr, nou rapel. Yes, I. Koze nou tande. Radio Maurice, sa. Thierry Paria dir bonsoir à so belmer. Grand big up à la belmer de Thierry Paria, yes I. Eh wi, Debi, sante la, se pou bann dimoun ki dir li pa bon, me zot res bwar, zot alim. Se sa. Yes, yes, Debi, Debi. Bonsoir et bienvenue. Ah bon, c'est le belle-mère de Thierry. Bien sûr, bienvenue, bienvenue. Pa dir ou pa bwar, letan ou pe bwar, kone kouma bwar. Rom la napa bon mem, to dir, rom la napa bon mem. Les sa lockdown la fini, nou va get together, nou bizin gran danse sega. Rom la napa bon mem, to dir, rom la napa bon mem, to dir, rom la napa bon mem, napa bon mem, to bwar mem. Sa pa mo dezir pou mo lev lager ar bann fami. Li vre, hein, kan lockdown fini, nou bizin plan, nou pou fer enn plan. Radio Maurice lor baz pa kas tet. Ena gran, gran plan. Mouna Tit Gabinou. Bienvenue, bienvenue. Li pe ankor pe bwar. Yes, Nafs Homemade Mauritian Food. Bonsoir, bonsoir. Bienvenue sur le show. Kot sorti Naf, kot ou ete? Alor, mwa ek Ali, nou pou al dans sega avek Sabrina. Yes, man. Kan rom la napa bon, pa bwar. E si pa konn bwar, napa bwar. Koumsa, mi konpran la. Zot tou kone enn kikenn ki, kouma dir, kave, zot kone li pa bizin bwar, me li al bwar, apre li fer enn kaka. Oubien li fer enn dal, sorry. Wi. Alor, le prosin disk, ou kone sa ti disk la, mo kontan li. E mo madam si dir mwa enn zoli ti disk inpe sexy. Ah, Paris 13, Nafs Homemade Mauritian Food, mo espere li fer bann bon ti food, tou kav, mo pa konn si pa to delivery, si pa ki zafer, me mwa dan Langleter. Anfin, pa kas tet. Thierry dir nou, lockdown pou fini, e nou pou bat, nou, ki fer, laba bis. Nou pou al laba, kot so belmer ankor, e pou al kwi manze tou, non? Me bizin invit mwa. Mwa, mo al kot Debi. Mo al kot Debi, nou pou al manz so, kouma apele, bouyon, pwason sale, rougay, so bann, kouma apele la, koutcha, tousala. Me sa, nek top net, top net. Yes, yes. Alor, sa ti disk la, mo dedie sa a tou le ladies, tou le madam, tou le, ben wi. Se Big Frankie avek Madi Madi. Mo pou dir zot sante la, zot kone sa, ekoute. A tou le ladies, hein. Ki sa? Yes, yes, Debi. To pou bizin kwi boukou, selman si tou vini, hein. Mersi, mersi Thierry, mersi boukou. Sabrina pe dir, frota, frota. Tro sexy, to zoli, mo larenn. Vremem to bel, to kouma renn lasirenn. Tro sexy, to zoli, mo larenn. Zwe dan servo, to fer mwa feel fine. Vini, vini, nou vini ka danse. Trap mo lame, to vini pa large, wey. Vini nou fer froti frota. Montre mwa kouma to rouli roula. Ey, sa pa enn problem sa, Ali. Yes, yes, man. Met so pima bien ladan. Pou fer nou dans pli bien tou, hein. Kasi, kasa, rouli, roula, froti, frota. Mo kone to konpran sa, twa. Baw, baw, baw. Zafer la fenomenal, zafer la pa brital. Baw, baw, baw. Dan mo leker, wa to fini bezwin. Bless, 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 Thierry, bless e madam osi, le belle-mère, bien. Gran big up. Baw, baw, baw. Zafer la fenomenal, zafer la wi, sis, baw. Vini nou fer froti frota. Nou kasi kasa, montre mwa kouma to rouli. Yes, Rakesh Ramdani. Gran big up. Li pe ekout nou depi Paris. Mem mo pa'nn bwar, to fer mwa vinn sou. To rann mwa fou, to fer mwa vinn fou. Mem mo pa'nn sou, to fer mwa tro flou. To kone bonbon li gagn bon gou. Vinn ansam ar mo boulou. Sirtou kan to manz to zong, mo leker sa fer ding dong. Kasi kasa pou mwa, bebe. Rouli roula dan zip mini. Kasa kouma to kasa tini. Rouli roula dan Enn satini bombi. Kasi kasa, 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 kasi kasa. Baw, baw, baw. Zafer la fenomenal, zafer la pa brital. Baw, baw, baw. Dan mo leker, wa to fini bezwin enn kout bal, bal, klik, baw, baw, baw. To fenomenal, to enn latet fer mal. Baw, baw, baw. Zafer la fenomenal, zafer la wi, sis, baw. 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 Kasi kasa, rouli roula, froti frota. Ki sa dir? Yes, yes. Bel dis, hein? Big Frankie, Madi, Madi. Sete Kasi Kasa. Yes, gran big up a zot tou, gran big up seki pe ekoute. Mem si zot pa lor chat, nou donn enn gran big up, e bann lor chat, enn extra gran, gran big up, gran lao. Yes, sa, nou fer tam-tam, nou bann ti dialog, e bann madam, bann mamzel, zot pe danse, e bann zenes osi, e bann mal, bann zom, nou pe fer tam-tam sur le chat, nou fer tapaz, me nou pa fer sovaz, se sa. Radiomaurice.com. Rapel bien, lot semenn, merkredi prosin, mo pou la, 6 er a Londres, 7 er a Lerop, e biensir, 9 er a Lil Moris. Alor, pa bliye, nou pou la pli boner. E koumsa, Ti Moustik osi kapav reste ziska lafin, fer pa al dodo. Hein? Anfin, apre le dodo, apre le show, kwa. Alor, nou pe ariv preske lafin, me pa kas latet, ena ankor enn de ti dis pou zot la. Sa ti dis la, be, mwa, mo bien kontan li. Me fer mwa kone zot, si zot kontan li. Bann parol, touzour, mo kontan zwe bann dis. Swa froti frota, swa li bizin pe donn mwa enn ti kiksoz, enn ti mesaz. Alor, se Profesi Kriye, sa mo dedie sa a tou bann dodoz mantalite. Bon, atann, pa merde, dodoz mantalite, seki mo pe dir zot, samem ki nou, nou konn nou Morisien. Nou pena relizion, nou pena kouler, nou. Se nou dodoz. E ena enn ta de nou, nou andeor Moris, dan ladiaspora. E nou dan Moris, si pa merde avek mwa zot, mo pe dir. Dodoz mantalite, se nou konprann zafer san ki nou koze, nou trouve. Apel sa. Yes, I. Wi, lizie. Konpran. Kriye, Profesi. Anou kriy pli for. Yes, Nel. Pou tou to zefor, lazwa ki to pou gagne kan to'nn arive. Anou kriy pli for, for, ankor pli for. Enn fierte pou twa ek pou to tizie. Gran big up à toi aussi, Nandini. The Prophecy. Mo ekout zot. Preske toulezour, mo dir zot, hein. Bann zoli zistwar. Lazwa ki to pou gagne, sirtou kan to medaye, sakrifis ki to finn fer. E sa finn rann twa meyer. Loner pou to ti isi, laba kot to sorti. Enn fierte pou to patri, enn lespwar pou to pei, pou twa zenes ki pe grandi. Lakontantman to'nn reisi. Anou viv pli for, for, pou tou to zefor. Lazwa ki to pou gagne kan to'nn arive. Anou viv pli for, for, ankor pli for. Enn fierte pou twa ek pou to ti zil. Bouze. Hey. Hey, kone. Enn lespwar pou to pei, pou twa zenes ki pe grandi. Mo'nn pez take par mistek. Lakontantman to'nn reisi. Anou viv pli for, for, pou tou to zefor. Lazwa. Yes, Nel, nou mank Moris toulezour, man. Toulezour nou mank Lil Moris. E gran mersi Sega, Sega Radio Moris. Nou ena enn ti kontak. Mersi a nou bann artis, hein. Wey, Nel, se enn ti aksidan sa. Enn arousi defet, tousala bizin aksepte. Linportans partisipe, lexperyans pou mont to nivo. Gete wi ki kalite, spor fer nou reyini. Respe ki nou ena pou li. Anou viv pli for, for, pou tou to zefor. Lazwa ki to pou gagne kan to'nn arive. Anou viv pli for, for, ankor pli for. Enn fierte pou twa ek pou to ti zil. Anou viv pli for, for, pou tou to zefor. Lazwa ki to pou gagne kan to'nn arive. Anou viv pli for, for, ankor pli for. Enn fierte pou twa ek pou to ti zil. Fer leker sofe. Yes, yes, Nel. The Prophecy. Enn top group. Gran big up. Enn gran lao a lekip Prophecy, le group, hein, so bann 10, mo dir bien top, be, kouma li pe dir, Nel, li fer leker sofe, be, mo ekout bann disk ki fer leker sofe, mem seki fer leker fre la, mo pa tro. Ena sante ki fer ou gagn, kouma apel sa? Gagn ner tou, hein? E Armio, li'nn get Prophecy an live a Trou d'Eau Douce tou. Mo zalou la, hein? Pa dan enn move fason, me, to konpran la. Me, bel, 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 kouma apel sa? Bel, zot parol, top, fason li sante, top net. E mo bien apresie. Mo get, mo ekout zot preske toulezour. Si mo get mo playlist, mo pa gagn traka. Alor, si ou le, kone sa? Jason Leboucher avek Madi Madi, zot kone, zot kone, zot kone, zot kone, me biensir zot kone. Alor, me mo, kan lor baz, nou bliye nou Moris. Non, nou pa bliye Moris. Mwa, mo pa bliye Moris zame. Akoz sa, mo dir mo dodoz. Mo kone ki pe dir, hein? Ena dimoun bliye. Mo'nn deza zwenn dimoun morisien dan Langleter, kot zot pa le koz kreol ar mwa. Mo'nn dir zot, rise, mo, kouma dir sa? Bousou e risou, se pa ki zafer la? Sa de kamarad la. Mo'nn dir bann la, be, al zwenn mo kamarad Risou e Bousou, si ou pa koz kreol, mo mars mo kote. Doug Mehdi Dokou. Yes, yes. Kouma li pe dir, we, ena dimoun zot pa kontan koz kreol. Be, lerla, ena bann zafer koumsa ki fer mo gagn ner, mo gagn laraz, tou enn kou, konpran la. Me, yes, Debbie. Yes, yes, bann ti manze morisien, bien amize, danse. Me la, nou ankor enn de ti dis pou zot. Me mo pou dedie tou sa bann dis la zis a zot mem, biensir, a zot mem. Me mo bien apresie. Nou met enn ti dialog, nou koz koze, nou rakont bann ti zistwar, nou ekout bann lamizik ki fer nou rapel lepase, me pa zis lepase, rapel bann, seki fer nou vinn dodo, rapel bann memwar ki nou panse, me ki fer nou pa koumsa. Zot konpran la? Akoz sa, mwa, mo dir, se dodoz mantalite. Pa dodoz mantalite an ninport, ena dimoun pa konpran li. Si ou pa konpran, me mo dir ou, get ki mo dir ou, dodoz mantalite, li inpe diferan. Li pa bann, ena dimoun dir ou, ey, dodoz mantalite, pa ti bon, zot fini. Non, dodoz mantalite, li dir ou sa, detourn, ou pa kapav, kouma dir, detourn lamour pou ki, kouma dir, larises vinn fierte. Non, laenn, zalouzi ek lignorans, lavi pa so kalite sa. Fami pena valer parski zot vey tou zafer, me ki sa rol sa? Dodoz dir ou res an fami, ou fami pa pe vey ou zafer li. Dan lepok mo pe dir, aster la mo kone inpe, pst. Me fami isi, li pa pe vey ou zafer, li pe donn ou bann konsey, man. Nou, nou ti zanfan, bann gran dimoun ti pe koze, nou ti pe panse, ey, ki pe dir? Bann la konn plis ki nou. Aster nou kone. Me anfin, si ou le, madi, madi. Leson debouse. Yes, yes. Rapel, semenn prosenn sera 6 a Londres, 7 a Lerop e 9 er a Lil Moris. Sa premie fwa ki mo ti trouv twa, mo leker ti tranble. Deswit, mo lame tranble, leker roulman tanbour loge. Premie aparision lamour. Ti sourir inn anvayir mo nam. Mo finn ansorsele, pa kone ki pou dir. Se sa, Debi. Nou pa vey zafer. Sa ti regar finn transpers mo nam. Nou fer tam-tam, nou fer tapaz, me nou pa fer sovaz. Si ou le, apros mwa si ou le. Vinn partaz lamour sinser, fidel si ou le. Vinn ar mwa si ou le. Me li vre, Lavina. Tou tande, me kifer zot pa reazir? Zot bien dir, li dan matak. Si ou le, vinn ar mwa si ou le, apros mwa si ou le. Mo pa move. Partaz lamour sinser, fidel si ou le. Vinn ar mwa si ou le, apros mwa zoli fi. Mo pa mode, mwa. Vinn viv sa vre lamour. Amwa, ou zame mode. Si ou le. Mersi Armio, gran big up, gran big up, gran lao. Pa promet twa lesiel, later, sato, bato, moto, loto. Zis mo leker bien rouz. Nou mars ansam lame dan lame, lor frekans lamour, lor enn sel sime. De lide pou enn sel destine, we. Pa promet twa lesiel, later, sato, bato, moto, loto. Zis mo leker bien rouz. Me samem, ena dimoun zot mantalite, zot pe rod zis sato, loto, moto, poto, foto. Konpran la, pena lamour dan leker. De pou enn sel destine si ou le. Vinn ar mwa si ou le, apros mwa si ou le. Vinn partaz lamour sinser, fidel si ou le. Vinn ar mwa si ou le, apros mwa zoli fi. Vinn viv sa vre lamour. Koste kot mwa, ser mwa for dan ou lebra. Saler ou lekor resof mo leker. Ou sa zoli fri, sa tantasion ki mo napa per pou goute. Non, pa pe bat lakol, pa pe amenn rol, pa zis parol pou met dan lekol. Se twa ki mo oule. Ser mwa for dan ou lebra. Saler ou lekor resof mo leker. Ou sa zoli fri, sa tantasion ki mo napa per pou goute. Non, pa pe bat lakol, pa pe amenn rol, pa zis parol pou met dan lekol. Se twa ki mo oule, hein. Pa pe bat lakol, pa pe amenn rol, pa zis parol pou met dan lekol. Se twa ki mo oule, si ou le. Vinn ar mwa si ou le, apros mwa si ou le. Vinn partaz lamour sinser, fidel si ou le. Si dimoun gagn laont pou koz kreol dan Lafrans, be sa, li fini perdi. Fini perdi. Vinn viv sa vre lamour, si ou le. Vinn ar mwa si ou le, apros mwa si ou le. Yes, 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 si ou le. Se Madi Madi ki sonn le boucher. si ou le. Me bien sir, hein. Alor, kan nou pe dir ou, sa de doz mantalite la, nou, nou koumsa, nou pe amize, ou pou amize, vini. Si ou pou fann kaka, be, risi, e kouma apele, mo de kamarad la apel Risou e Boussou. Zot ena de zanfan apel Risto e Bousto. Me bizin introdir ek bann la, konpran la? Bann dimoun ki ena bann mantalite, mo pa pou koz kreol, mwa, mo dan Langleter, mo dan Lafrans, mo dan Litali, be aret koz kreol, ki ou koz kreol? Latet pa bon. Me anfin, nou, nou tou enn sel lekip, nou enn sel lepep, nou enn sel nasion, kouma nou dir. Me nou dir sa boukou, me nou pa fer li. Ziska koze ena kou. Hein? Pa nou, hein, mo pe dir. Enn seki pa fer la. Pa fasil. Mohamed Riyad, bienveni, nou pe ariv preske lafin, me enn gran, gran, gran lao, hein, kom touzour. Pa enn problem. Alor, lasemenn prosenn, nou pou la, 6 er, 6 er, UK, 7 er, Paris, Erop, e bien sir, 9 er de tanto a Lil Moris. Koumsa, ena bann fami, bann kamarad anvi ekoute, dir, vinn tro tar, koumanse 11 er, bizin al dodo, tousala, fatige, mo dir, pa kas latet. Alor, nou pou kontigne, nou pou rekoumanse inpe pli boner. Alor, mo zot, mo dernie sante. E ankor, kouma mo dir zot, sa group la, mo bien, bien, bien apresie li. Me sa enn lot ti dis ankor, mo dir pou zot. Apre, mo pou kit zot tou la mem. Nou a rezwenn lasemenn prosenn. E antretan, pa bliye, kouma mo dir zot, mardi a dimans, nou pe fer show, nou fer tam-tam. Le dimans, ena tam-tam, tamam, sa pa tam-tam. Me le show, se tam-tam. Le merkredi, se Koze Nou Tande. Le zedi, se Kabane Sega. Vandredi Sega, Vibrasion Nou Zil, Razia Mignon, gramatin a Lond. E dan le tanto, bien sir, lapremidi, ena Get Personal with Rina e osi Mauritian and Proud. E le samdi, il y a Kot Zot a 5 er e a 8 er, il y a Full Fire. E bien sir, le dimans, DJ Ali Lobaz, li alime dife, li light up the fire. Vibrasion sofe, tam-tam net. Ena zour li zwe pou de, trwa. Bon, anfin, bien lon, bien, pran lepok. Daniel Mourga, bienveni, li pe ekout nou depi Lostrali. Pa enn problem, nou pe ariv preske lafin de show. Mo ena enn sel dis pou mo zwe pou zot e mo dedie sa a zot tou. E rapel, pas le mesaz, fer bann fami kone, nou pou la, 6 er, e nou grandi lafami. Get enn kout ki nou topik pou ete, me mo anvi kontign nou bann zoli topik, e mo espere ki, mem si zot pa telefone, zot kapav avoy nou bann ti mesaz. Enn de pe avoye, alor. Mo kit zot avek sa ti dis la. Right? Alor, avan sa, nou get sa enn kout pe fini, pe mari Margoz, pena zom pou koz ek li, pe rod al ak twa pou Steven, bizin fer atansion, bizin fer atansion, hein. Alor, get la. Mo kit zot avek Nati Grandi. Se le group Profesi. Enn dernie ti dis pou zot. Mwa, mo bien apresie sa group la net, hein, pa zis sa. E mo espere zot apresie sa pou mwa, avek mwa. E mersi pou zot, mo espere zot apresie le show, kouma zot pe dir mwa. Gran mersi, gran, gran, gran lao. E wi, lizie a zot tou. E nou ava rezwenn le merkredi prosin. Enn gran big up, bien sir, a lekip Radio Maurice, misie Zaoul, Chaizou la, bann la asiz, asiz dan kwin. Li ri de zot, get, get, zot konpran la. Me zot la mem, zot travay bien dir. Gran big up a tou le DJ osi ki fer bann show. Alor, Profesi, Nati Grandi, nou rezwenn semenn prosenn. Did you say Radio Morris? Radio Morris? Yay! Vous écoutez radiomaurice.com, 24 sur 7, top hits. Sans oublier, fer pas mesaz, nou fer lafami grandi, radiomaurice.com. Live and direct. Mersi Nash, mersi boukou. Bien dir sa, bien dir Nandini. Bon, mersi Francis, mersi boukou. Francis Rive. Mersi Thierry. E mersi bien sir Tina, Tina Den Rangasamy, Josie Lachman, Nash, Mimi, Marie-Michel, Lavina, bien sir Sabrina. E Sabrina Armani, se pa Sabrina Loveberry Oasis. Me twa ki tcha tcha ki la, oh, ki la, oh, me twa ki tcha tcha ki la, oh. Yes, Maman Riyad osi, gran big up. Gérard, comme toujours, man. Gran big up. Mersi, mersi. Pa kone ki zot pe fer. Protes, zot pa kone ki zot pe fer. Protes, zot Merci à Avinash Lafayette Pro de Thierry Paria. Et merci à toi, Debbie Vissina. Oh, merci beaucoup. Merci Debbie Rideau aussi, de Thierry Paria. Merci Mounati Kabilou. Zame monn fors twa, vini si tou lesimin lalimier, les to nati. Sa bien dir, Lavina, il y a des gens jaloux. Ignorez-le. Me twa ki piti brigan, piti ki pena lasans, toultan ti krwar dan seki pa bon. Yes, Ali. Ti fer deryer, pa kone kot pou galoupe, personn pa lekout to figir. Me nou la pou nou akeyir twa, mo frer. Bliye lexteryer, rod lasazes andan. Lerla ki to pou konpran, kan dife leve, Rasta, li pe medite. Les. Yes, yes, Thérèse Carava, salam à toi aussi, merci. Zame monn fors twa, vini si tou lesimin lalimier, les. DJ Alime Dife, semenn prosenn, mo kapav fer extended show. Yes, yes. Gran big up à chaque fois, hein, tous les temps, hein. DJ Alime Dife. Zame monn fors twa, vini si tou lesimin lalimier, les to nati pouse. Ouver to lizie. Bonne soirée à toi aussi, Nel. Yes, yes. Nati Grandi, Prophétie, sur la voie, sur la voie top. Together gonna feel alright. Yes, yes. Together gonna feel alright. Together gonna feel alright. Ansam nou pou ok. Together gonna feel alright. Together, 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 na together. Sa bien dir, Steven. Together, na together. Ziz twa-mem avan to akiz seki mwa. Together, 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 na together, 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 na together. Gran big up et take care toi aussi, Sabrina. Yes, yes. Together, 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 na together, together, together gonna feel alright. Na, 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 we. 'Cause together, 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 together gonna feel alright. Yes, yes. Me twa ki Jah Jah ki la, ki la. Me twa ki Jah Jah ki la, ki la, mo frer. Twa ki Jah Jah ki la. Protez, zot pa kone ki zot pe fer. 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 Ben, ale, mo ti pou dir zot goodbye, me misie DJ Ali, enn frer sa, ou konpran, lekip, lafami, li dir mwa, get sa, rann servis, frer. Zwe sa ti disk la pou tou ki pe ekoute. Koumsa, mo kit zot de sa disk la. Se Kok Sante, Friko Label, dedie a zot tou de lapar de DJ Ali, Alime Dife. Yes I, gran respe a zot tou, e enn gran love a zot tou, e amiz sa dernie ti sante la avek mwa, e apre nou a rezwenn lasemenn prosenn. Gran big up a tou Radio Maurice. Alor, ekout sa. De lapar de Alime Dife. Sa pou twa, mo frer. Thierry, pa kas to latet, mo fer twa kone. Nou atann sa lockdown la fini, nou pou revinn lor baz, nou pou travel, kouma nou dir sa, vwayaze. Ale, ekoute. Gran love a twa, DJ Ali. Me nou zanfan lakanpagn, me nou res dan bor lamer. Gramatin boner leve pou nou al rod nou lavi. Seki pe res dan lavil, boukou lavantaz zot pe gagne. Zanfan lakanpagn isi, toulezour nou bizin trase. Kok sante, soley ape leve, letan bor lizour klere, finn ler pou nou al travay. Oh lolo lile, oh lolo lilo, oh lo la la, eh lolo, la eh la eh la la la. Se DJ Ali finn fer sa request la, alor bizin dimann li. Ali, kisannla so kok pe sante? Pa kone, Devi, pa kone. Kok sante, soley ape leve, ayo, mama. Lavina pe dir li pou deplim sa kok la, fer atansion. Soley ape leve, letan bor lizour klere, finn ler pou nou al travay. Papa Kali finn leve, 4 er dimatin, li finn al lapes, li'nn al rod lavi pou li swagn so zanfan. Nou ena peser a lali, nou ena peser a kazie, peser a lasenn. Tousala zanfan bor lamer. Kok sante, soley ape leve, letan bor lizour klere, finn ler pou ouver laport. Kok sante, soley ape leve, letan bor lizour klere, finn ler pou nou al travay. Oh lolo lile, oh lolo lilo, oh lo la la, eh lolo, la eh la eh la la la. Oh lolo lile, oh lolo lilo, oh lo la la, eh lolo, la eh la eh la la la. Oh lolo lile, oh lolo lilo, oh lo la la, eh lolo, la eh la eh la la la. Yes, yes. DJ Ali dir, Radio Maurice, so kok sa. Li pe sante. Gard enn kazot, li vinn sant sante enn de fwa koumsa. Ale, kouma mo dir zot, mo kit zot apre sa sante la, nou a rezwenn semenn prosenn. Gran big up, bless. A la semenn prosenn, nou pou la mem, a ler de 6 er sur Londres, 7 er sur l'Europe, e biensir, 9 er tanto, 9 er aswar, a Lil Moris. Enn gran big up a zot tou ki ti la, e seki pa ti la, me mo espere zot vini sa prosenn fwa. Nou pas lemesaz. Nou grandi lafami. Nou fer nou tam-tam. Nou fer sa, nou fer tapaz, nou pa fer sovaz. Nou gard nou mantalite pozitif. Nou tou enn sel fami. Nou respekte ledam e tout lafami. Ale, mo kit zot. Bless. You say Radio Morris? Radio Morris? Yeah! Non-stop hits with RadioMorris.com. RadioMorris.com, 100% séga de l'île Maurice. RadioMorris.com, sa ki bon sa. Vous écoutez RadioMorris.com, 24 sur 7, top hits.